Mèzø nà ngà. Mèzø dv́ng gá dvshvt lè wa. Shvmung shvngø̀mshaq nø zang gvdvm. Wekvt nø taqkong kè dòngshø̀m gø zøq lv́ng daq. Wekvt nø Lawi í yadø. Lawi í yadø. Mvtaq wa nø. Trishì rvwàng lí Lawi yadø. Ngòng hwamshì trishì. Lawi gø dvgvp lv́ng daq kvt nø. Dòngshø̀m mòng dung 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 we bá we nø. We ong Lawi hwì hwì. Hwì wa svng nìm dvm we nø kvt nø. Vshø ya shvngbe lvngà zun nung wa we. O ya ma. Wekvt shvngbe lvngà zun nung kvt nø shvngbe lvngà. So nà ma lvngà nø pvnglap shvngbe leshìn nang pvlap. Shvngbe leshàm kvt nø. Nà tong svk tø rvt tø. Dòngshø̀m mòng gø sit wò shvrè pì. Akvt nø Lvwé gø gø sit lò. Svmi gø lv́ngshì nø lo lú mì wà. Taq dø taq yv́ng a we yøp kvt nø. A yalòng nø. Dòngshø̀m mòng ngò. Lawi ong gvzà má mì zòng a lún bǿshà nø. Nøngmaq lvngà nø hí nø pàwá mvdì. Vlǿ nø. Wa kvt nø. Shø̀ dø zòng dø zì wa we shø̀ng. Shø̀ dø zì. Angmaq ngà shvngbe svng dø. Zíong rvzí rvzí ò nø. Angmaq shvngbe svng dø rvzí wa kvt nø. Shvngbe rúngam kvt nø. Weyv́ng nø. Shvrè pí wdà lò. Kayv́ng kadø dìlv́m. Rvgaq dø dìlv́m mòng nø daqmàng pè. Rvgaq. Dvjà yv́ng shó pè. Nàí. Vká ngò nàí. Nøngmaq dvgá yadø rú lv́m íe. Ayv́ng shvlē lé ayv́ng wa daq yv́ng nø nàshè. Wa kvt nø vlø nè wa nø shvngbe lvngà rúngà kè. Shvrè pè nø dòngshø̀m mòng dung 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 dung. E dang í Lawi ong í. A chàng kvt nø nøngmaq lvngà dìlv́m íe bung wa nø hwì hwì a wa nø mvng kvt nø taq svng a dø. Vlang lúng wa. Vlang lúng kvt nø yv́ng kvt nø so di wa rá nø yv́ng hwà kvt nø vlang e wa lé muqlàng ram ram e dø vlang. Gvzà byo nø wedø vlang nø di e wa. Daqmàng pè nø rvgaq. Kayv́ng nøngmaq ngà nø nvmv́l shvlē weyv́ng. Daqngò yàng we weyv́ng ènà shvk. Gudø di, gudø di, gudø di kvt nø. Rvgaq gvzà shvla nø. Rvgaq dv́m yàng í we. Tìmè gvbà tiq wàng shì nvng yv́ng gvzà lvbyo we gvzà. Shvla we tiq yv́ng yv̀ng bá kvt nø. E ngà nøng nvm vlv́m nø. Pvng yv́ng íe. Pvng yv́ng a lì. Pvng yv́ng mèng svng te. Wa kvt nø. Shvlē wa shvngbe mvme rvgaq pvng kaq dvkaq gø rì ong maq nø wa dang. Shvngbe rvgaq rì. Yv́ng dang we yv́ng da. Nàshì we yv́ng mèng svng wa yv́ng svng nàshì. Nàshì lv́m nø. Dòngshø̀m mòng dung dung yv́ng nø. Lawi hwà mà yv́ng. Ayv́ng e nàshì yv́ng nàshì wa dang nàshì. Vkvt we yv́ng e nø. Mvrìng svtøngshì nø we yv́ng vl yàng í wa. Shvrè pè mvshǿl we dvngte. Yalòng mvshǿl kèní cv̄nshìlv́m nøngmaq rvwàng rì taq gvzà le. Rvwàng dvcìrì mvshǿl taq dvgø̀ nǿng rí yàng pè shvrè pè nø Yesu svng gø Israel rìí kushøl nø kushøl, kunǿng nø kunǿng Mesia vtuq a daqye nøngmaq svng chv́nglv́m pè wa nø. Kushøl nø kushøl kagǿ yv́ng kani tuq daq wa nø. Càò nø. Kadv́ng ngkíng nǿng, kadv́ng tín a høq cà yàng nø gø, wedø mvtuq, wedø càò nø, lv̀ngdø̀m mèwa, Mari nvng Yosep yv́ng tuq yàngì dø já. Shvrē pè gø, angpè angmè ní gø, we mvrìng shvngbe gø, kani shøq a dø ma, kani shøq dø ma wa nø, càò nø dvgø̀ nø. Høq càò nø vlǿmshì, pvwáò nø rá ríò, shøq nø mvshøq dø. Wedø dvgø̀ nøng cà yà ngà. Yalòng mvshǿl nø jø̀ngjǿng darì kèní nøngmaq Rvwàng rì nø dvmø̀ wa lòng nv̀mlat nv̀mpv́ng kí nø shá yà ngà. Dvmø̀ wa go yà ngà we nø mv̀ngrùng nv̀mlat wa yv́ng kèní nì zv́ng yà ngà. Dvmø̀ v̄le, dvmø̀ pè svng noq le, dvmø̀ v̄le wa. Weyv́ng kí nø tiq pà pà tiq gǿgǿ nvng adø zirùng wa nø pàí lò nø gø mvlà yà nìé dvmø̀ v̄le wa wedø. Tadø kang svng gø shø̀n yà ngà. Dvmø̀ v̄le wang nø shá yà ngà we. Yalòng shvrē pè mvshǿl nø kòkí dèdvm lú ngò ni. Darì rvwàng rì dòng nø kang shá nø kí ni. Gvray nø v̄le wa lòng. Wedø shø̀ngran dø ni dvta nò shaqré svng gø ni shá zv́r yà ngà we. Nøngmaqí nø Gvray íe mvlá nì. Vto mvshá yv̀ng yv̀ngshà. Yv́ng kèní kukil nø kushøl wedø shvlé yà ngà yv́ng kí mvshǿl shø̀n lv́mlaq vpo yà ngì wa wedø dvdvm lv́mlaq v̄le. Íe, cv̀mré pè svng wedø kà ngí laqshvt bǿò, bø̀rì ní laqshvt bǿò wa nø wedø shvt dvzv́r yà ngà nø cv̀mré pè shøq daqke màshvt mvdaq wa tiqnǿng vní nǿng lvngà ré dv́ngte kún wa Yuda móng taq í nø shaq nò yv́ng shaq nò kí nø weyv́ng e bá mè wa shvngbe shvt dvzv́r gø kàngpè Yesu nø shvt mvlún yà ngò. Wedø ni Ejip móng kaq vt nø wedø yàng yàng wedang nvng gø wedø shvbóng shvlé. Vrá nø lamo 12 pè nø jø̀ngjǿng Yesu gø dvzv́r 12 pè go ke nø angmaq chø̀m rì gø shvngbe vlàngnøng ngà mèpvng svng ránøng wa tiqchø̀m svng gø shvngbe làngò nø Gvray bv̀nlì svng vkàngpè mèpvng cv̀n yà ngì. Vkvt dvzv́r pèla 12 pè dø shvrē pè búngá mì yv́ng kí nø tiq pè mèpvng tiq pè tvrà ra me wedø vl da pèla soq dì ránøng shvrē pè o kí nø zvt gø mvng maqchø̀m svng gø màmvrø nò chuk gø rò pè maq mè maq we dvwa ra ni gø mvwa shvrē pè shø̀ nò svng wedø shò shvwa vto nø wedø pè rv̀m 12 pè zv̀n yà ngì. Welòng nø Yesu lambò 12 pè nvng wedø shvbóng shvlé wa. Wurgáng nø taq taq yv́ng kí shø̀m ni wa ni taq shìdù pè svng dv́ng kí nø shì yv́ng kí zuná mì lòng ngò shvbóng e. Rá shvrē pè lambò 12 pè zuná mì lòng nø vkàngpè Yesu Kristu svng ká mì rì nø vkàngpè Yesu Kristu vtoì we ká mì rì nø vkàngpè ang døngman nø shànshér pvlàcè í jejú kèní chv́ng bǿshà we gǿrv̀m nø dvzv́r pèla shì yv́ng kèní zun dø nøngmaq ká mì rì shvngbe nø zun ì nø pvlàcè góng angshv́r taq cúnshì nø vkàngpè nvng vhøm lúnlv́m rì jø̀ngjǿng pvlàcè dang taq jorv́mshà rì dang svng gø shvbóng shvlé. Shvrē pè nvng ang lambò 12 pè shø̀ rvziqò we taq so rvgaq lá mì wa nø vla ngòng nø vla ngòng nø shànshér pvlàcè jórnòng kèní kapà gø wa dvngshì vm Gvray kaq kv́m rì Gvray nøt cv̀n nvng taq shvngbe nø ngǿnì zìdvng taq dvdvm we nøt shvngbe nø gvzá vhang we vsvng í dvdvm mvrǿnshì lòng svng wá lú nò we pvlàcè jórnòng kèní pvlàcè jórnòng kèní wá lúnshì lòng svng shvbóng e. Vrá nø rvgaq shvlá yv́ng láì nø mvring shvzø ngì wa nø shvrē pè nvng 12 pè í rvgaq shvlá tvng láò nø mvring shvzø ngò nø Vkàng Yesu nvng dvzv́r 12 pè rvcv́ngcè shø̀mbre shvzøng yà ngà lòng ngò shvbóng shvlé.